Tus no na yog ib tug me nyuam nyuj naj qhaum na uas nyuam qhuav yug tau ntshe muaj ob hnub no na. Yog ib tug me nyuam xyuas na, me nyuam xyuas nws niam no kuj yog ib tug niam nyuj uas nqaij tuab tshaj plaws na. Yog tus nyuj zaj dawb cov ntxhais na, nyuj dawb cov ntxhais phaum rov qab coj los cas yog phaum thib ob yom, phaum no phaum thib ob na. Tus no yog ib tug nqaij zoo kawg nkaus, nqaij tuab kawg nkaus na. Ib tug niam nyuj nqaij tuab kawg nkaus li os na. Nqaij tuab kawg nkaus, zoo nkauj kawg nkaus na tus no. Thaij tus me nyuam zoo nej saib na. Kub zoo tas, kub zoo kawg kiag. Kub zoo kawg na, zoo li ntxhib na tus no. Cov no yog cov yuav tseg ua noob na, cov no. Tus no na, tus no peb muab hu tus niam nyuj qaum ntuj yom, vim nws yug ib tug me nyuam nyuj qaum ntuj na, yog peb muab hu tus maum nyuj qaum ntuj. Ho tus no peb muab hu tus maum nyuj khi ntswg no yom, tiag tiag nws tsis khi ntswg na, tiam sis mas nws niam khi ntswg na. Nws niam khi ntswg yom, nws niam khi ntswg ces cia muab nws tis hu tus niam nyuj khi ntswg. Tus no tus niam nyuj naj qhaum thiab no, nyuam qhuav yug na, yog ib tug liab liab yom na, yog tus me nyuam xyuas na. Niam txiv ntswg dub tab mas naj qhaum txiv ntswg dawb paug na, liab liab ces tus no txiv ntswg dawb paug. Tus no loj tau tej zaum yuav dawb tsawv tsawv na, yog ib tug me nyuam xyuas thiab na. Cov no yuav laib noob na. Los rau tus loj zog no yog cov me nyuam nyuj kub zuag na. Tus no yog ib tug kwv tij nyob puag pem pas dej tauv coos na, tus no na. Ho tus dub dub no yog tus nyuj kub zuag thawj tug na, kub zoo kawg kiag na. Ho peb tug, ob tug sab npuab nrad ho yog me nyuam nyuj qaum ntuj yom na. Ob tug me no nyuj kub zuag, tus no rog tiag tiag, tuab tiag tiag, plaub ntxhib tiag, taw paj paug tus no. Tus no tuab tiag tiag, tus no seej seej li cas. Yus, yus. Tus no plaub ntxhib tiag tiag, nyuam nyuj no xwb plaub ntxhib khuav xwb tus no. Plaub ntxhib yog sib nraus, tus no tsis nraus ces tsis paub xaiv ntawd na kuv xav. Tus no yog ib tug nyuj naj qhaum thiab na, yog ib tug nyuam heev na, nws niam dub dub no na, tab sis mas nws txiv dawb dawb ces nws dawb dawb no. Tus no peb muab hu tus maum nyuj Mongolia na, dub nciab yom, puav leej yog tsob noob nyuj tsav Hmoob Yaj nyuj dawb twg ntawd na. Tsob no yeej dub tsawv tsawv. Tus no na, tus no kuj yog ib tug me nyuam xyuas me nyuam txiv. Tus no plaub ntxhib tes taw loj nteev rau dawb paug, tus no qhav tas tas thiab tus no. Tus no me nyuam txiv na tus no. Tus no ces yog ib tug niam nyuj uas loj thiab kub tuam vab vos heev tiag tiag tus no. Zoo nkauj tas tas thiab.